δήμαρχος Κεντρικής Κέρκυρας και Διαποντίων Νήσων, κ. Στέφανος Πουλημένος, θα απευθύνει ένα χαιρετισμό. Le maire de Corfou Central, M. Stéphanos Poulimenos, va nous adresser une allocution. Αξιότιμη κύριε πρέσβη της Ελβετίας στην Ελλάδα, αγαπητέ φίλε Στέφανε, συνονόματε Έστερμαν, αξιότιμη επίτιμη πρόξενη της Ελβετίας στην Ελλάδα, στην Κέρκυρα, κυρία Κάρολ Κασφίκη, φίλη από τα παλιά, αξιότιμε πρόεδρε του Ιδρύματος Maison Dufour και του Συλλόγου Le Salon de General Dufour, κύριε Μάρκ Στούντερ, φίλοι επισκέπτες από την Ελβετία, αγαπητέ πρόεδρε και μέλη του Συλλόγου Αλμπέρ Κοέν στην Κέρκυρα, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω σε αυτή τη μικρή τελετή μνήμης και τιμής για μια διακεκριμένη προσωπικότητα της φίλης χώρας της Ελβετίας που πέρασε από εδώ στις αρχές του 10ου αιώνα αφήνοντας θετικό αποτύπωμα στο νησί μας. Αναφέρομαι στον στρατηγό Ντιφούρ, για τον οποίο το Δημοτικό μας Συμβούλιο, το Συμβούλιο του Δήμου Κεντρικής Κέρκυρας, με απόφασή του στις 27 Φεβρουαρίου του 2024, ενέκρινε την πρόταση να δοθεί το όνομά του σε αυτήν την μικρή πλατεία. Η πρόταση για την πλατεία στρατηγού Ντιφούρ είχε κατατεθεί από το Σύλλογο Αλμπέρ Κοέν της Κέρκυρας, από το Ίδρυμα Maison Dufour και από τον Σύλλογο Le Salon du General Dufour της Γενέβης. Ο Δήμος μας με τον τρόπο αυτό τιμά τον Ελβετό στρατηγό που ήρθε στην Κέρκυρα την περίοδο 1810-1814 ως νεαρός λοχαγός του μηχανικού, του γαλλικού στρατού, απεσταλμένος του Μεγάλου Ναπολέοντα, όταν η Κέρκυρα βρισκόταν υπό την κυριαρχία των αυτοκρατορικών Γάλλων. Ο στρατηγός Ντιφούρ, κατά την παραμονή του στο νησί, σχεδίασε οχυρωματικά έργα για την ενίσχυση της άμυνας της Κέρκυρας. Κατά την πραγματοποίηση των έργων αυτών, οι Γάλλοι Σκαπανείς ανακάλυψαν τμήμα της σημερινής Παλαιόπολης, κοντά στο σημείο που βρισκόμαστε σήμερα εδώ, της Παλαιόπολης που ήταν η ακμαία πόλη της Κέρκυρας των κλασικών χρόνων. Επίσης, ο Ντιφούρ ήταν ο πρώτος που χαρτογράφησε την Κέρκυρα με μια μέθοδο που επέτρεπε την καταγραφή όλων των υψομετρικών διαφορών στο έδαφος. Και χαιρόμαστε που σήμερα λάβαμε ένα αντίγραφο αυτού του χάρτη που ο Ντιφούρ δημιούργησε εκείνη την εποχή. Αργότερα εξελίχθηκε σε ένα από τους εθνικούς ήρωες της Ελβετίας και σε έναν σπουδαίο ανθρωπιστή, καθώς συνέβαλε αποφασιστικά στην ίδρυση του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Είμαστε πεπισμένοι ότι η ονοματοδοσία αυτή θα ενισχύσει τις ήδη στενές σχέσεις της Κέρκυρας με την Ελβετία και ειδικότερα με τη Γενέβη. Δύο τόπους που συνδέονται με πολλούς και ιδιαίτερα σημαντικούς ιστορικούς δεσμούς. Σας ευχαριστώ. Votre Excellence, Monsieur l'ambassadeur de Suisse en Grèce, Monsieur Stéphane Esterman, chère Madame la consul honoraire de Suisse à Corfou, Madame Carol Kasfikis, honorable président de la Fondation Maison Dufour et des Salons du Général Dufour de Genève, Monsieur Marc Studer, honorable visiteur de Corfou venu de Suisse et de la France, chers présidents et membres de l'association Albert Cohen Corfou, Mesdames et Messieurs, le conseil municipal de la municipalité de Corfou Central, par sa décision du 27 février 2024, a approuvé la dénomination de cette place en place du général Guillaume-Henri Dufour, suite à une proposition soumise par l'association Albert Cohen Corfou, la Fondation Maison Dufour et l'association Les Salons du Général Dufour de Genève. Notre municipalité honore ainsi le général suisse qui est venu à Corfou pendant la période 1810-1814 en tant que jeune capitaine du génie militaire français envoyé par Napoléon lorsque Corfou était sous la domination de la France impériale. Guillaume-Henri Dufour a conçu des fortifications pour renforcer la défense de l'île. Et c'est en creusant les fondations de ces fortifications que le pionnier dirigé par Dufour découvrir les premiers vestiges de la cité antique de Corfou, Paléopolis. En plus, il fut le premier à cartographier Corfou en utilisant une méthode nouvelle qui permettait d'enregistrer toutes les différences d'altitude.
Plus tard, Guillaume-Henri Dufour est devenu l'un des héros nationaux de la Suisse, un grand humaniste étant l'un des fondateurs du comité de la Croix-Rouge internationale. Nous vous remercions tous pour votre présence aujourd'hui et nous sommes certains que cette dénomination renforcera les relations déjà étroites de Corfou avec la Suisse et en particulier avec Genève, deux lieux qui sont liés à bien des égards importants. Τώρα, κύριε Δήμαρχε, θα θέλαμε να έρθετε πάλι για να σας επιδώσουν κάποιες επιστολές. Ο κύριος Μαρκ Στουντέρ και ο κύριος Jean-Pierre Barras από το εκ μέρους του Δημάρχου Γενέβης και του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου της Γενέβης. Maintenant, le président de la Fondation Maison Dufour de Genève, M. Marc Studer, remettra au maire de Corfou Central, M. Stéphanos Poulimenos, une lettre de la part du maire de Genève, M. Alfonso Gomez. Ensuite, Monsieur le conservateur du musée militaire genevois, Monsieur Jean-Pierre Barras, remettra au président du conseil communal de Corfou Central, Monsieur Xénophon Alamanos, une lettre de la part du président du conseil municipal de Genève, Monsieur Pierre de Bocard. Της Ελβετίας στην Ελλάδα, κύριος Στεφάν Έστερμαν, θερμός φίλος της Κέρκυρας, ο οποίος μας τιμάει για άλλη μια φορά με την παρουσία του, θα απευθύνει ένα χαιρετισμό. Η κυρία Κάρολ Κασφίκη, επίτιμη πρόξενος της Ελβετίας στην Κέρκυρα, θα κάνει την διερμηνία. Monsieur l'ambassadeur de Suisse en Grèce, Monsieur Stéphane Esterman, ami sincère de Corfou, qui nous honore encore une fois aujourd'hui de sa présence, nous adressera une allocution. Madame Carole Kaspikis, consul honoraire de la Suisse à Corfou, fera la traduction. Stéphanos Poulimenos, maire de Corfou, Monsieur Xénophon Alamanos, président du conseil communal, cher Monsieur Marc Studer, président de la Fondation Maison Dufour et de l'association Les Salons du Général Dufour, cher Monsieur Spiros Jurkas, président de l'association Albert Cohen, chère Madame Roxana Politi, secrétaire générale de l'association, chère chère Madame Carole Kasfikis-Lehmann, consul honoraire de la Suisse à Corfou, chers et chers corfiotes, chers et chers compatriotes suisses, mesdames et messieurs, pas besoin de traduction. Είμαι ευτυχής που βρίσκονται σήμερα μαζί σας για άλλη μια φορά στην Κέρκυρα. Το πρώτο μου υπηρεσιακό ταξίδι ως πρόσφατα διαπιστευμένος πρέσβης της Ελβετίας στην Ελλάδα με οδήγησε εδώ τον Σεπτεμβρίο του 2022. Ήταν για ένα συμπόσιο για τον Ιωάννη Καποδίστρια, τον πιο διάσημο, une fois de plus avec vous à Corfou. Mon tout premier voyage de service en tant qu'ambassadeur suisse fraîchement accrédité en Grèce m'a conduit ici en septembre 2022. C'était à l'occasion d'un symposium sur Ioannis Kapodistrias, le citoyen le plus célèbre de Corfou, qui a également joué un rôle majeur pour la Suisse. J'ai eu l'opportunité d'avoir des échanges avec de nombreuses personnalités grecques et suisses et j'ai beaucoup appris sur les liens privilégiés qui unissent la Grèce et la Suisse. Depuis, j'ai eu l'occasion de visiter votre belle ville à plusieurs reprises et chaque fois, ce fut quelque chose de très spécial. Mesdames et messieurs, aucun endroit en Grèce ne symbolise aussi bien que Corfou la longue histoire d'amitié entre la Suisse et la Grèce. Pardonnez-moi la présomption. Corfou est devenu pour moi un peu comme la capitale de la Suisse en Grèce. Si notre ambassade n'était pas à Athènes, il serait sans doute logique de l'implanter ici, à Corfou. Dufour,
vous rendez un hommage exceptionnel à mon pays. Dufour est l'une des personnalités les plus importantes de l'histoire récente de la Suisse et reste gravé dans la mémoire collective comme le chef de l'armée dite de la Diète et cofondateur du Comité international de la Croix-Rouge internationale. La Diète fédérale était l'association des cantons basée sur le pacte fédéral de 1815, qui, comme vous le savez peut-être, a été négocié par Ioannis Kapodistrias afin de maintenir l'unité entre les Helvètes après le retrait des troupes napoléoniennes. En 1847, le dernier conflit armé sur sol suisse a eu lieu lorsqu'un groupe de cantons catholiques conservateurs s'est soulevé contre les cantons libéraux majoritairement réformés. Le général Dufour a réussi à mettre fin à ce soulèvement avec un minimum d'effusion de sang et un armistice rapide et sans pour autant humilier les cantons vaincus. C'est ainsi que la voie vers la Constitution fédérale de 1848 a été ouverte. Que nous, Suisses, ayons donné son nom à notre plus haut sommet montre à quel point nous vénérons Dufour. La pointe Dufour, avec ses 4634 mètres, est le nec plus ultra, le superlatif des Alpes suisses. Mesdames et messieurs, chers amis, je tiens à remercier chaleureusement l'association Albert Cohen et la ville de Corfou de m'avoir invité à cet événement mémorable. Vous continuez ainsi à écrire l'histoire de l'amitié et du lien entre nos deux pays et rendez hommage aux idéaux du philhellénisme que Dufour portait également en lui. Maison Dufour et des Salons généraux Dufour de Genève, M. Marc Studer, nous adressera quelques mots sur la cérémonie d'aujourd'hui et nous présentera ses collaborateurs qui sont venus de Genève et de Paris spécialement pour cet événement. Les salutations protocolaires ayant déjà été faites, je me permets de vous saluer tous collectivement en vos noms et qualités. À quelques mois du 150e anniversaire de sa mort, c'est un grand honneur, Monsieur le maire, que la municipalité de Corfou Central rend à ce Genevois, né en Autriche, façonné par la France, hôte de la Grèce pendant ses 4 années de garnison à Corfou, et enfin citoyen suisse après l'entrée de Genève dans la Confédération helvétique. Un homme dont la carrière multifacette a laissé une empreinte à la fois militaire, urbanistique, scientifique, cartographique, politique et humanitaire, tant sur le plan cantonal et fédéral qu'international. Είναι μεγάλη τιμή, κύριε Δήμαρχε, που ο Δήμος Κεντρικής Κέρκυρας αποτείει φόρο τιμής σε αυτό τον πολίτη της Γενέβης που γεννήθηκε στην Αυστρία, μεγάλωσε και σπούδασε στη Γαλλία, φιλοξενήθηκε στην Ελλάδα κατά τη διάρκεια των 4 χρόνων παρουσίας του στη γαλλική φρουρά της Κέρκυρας και τελικά έγινε Ελβετός πολίτης μετά την προσχώρηση της Γενέβης στην Ελβετική Συνομοσπονδία. Πρόκειται για έναν άνθρωπο του οποίου η πολύπλευρη σταδιοδρομία άφησε ίχνη τόσο στο επίπεδο του καντονιού της Γενέβης και της Ελβετικής Συνομοσπονδίας, όσο και σε διεθνές επίπεδο στους τομείς της στρατιωτικής οργάνωσης, της πολεοδομίας, των θετικών επιστημών, της χαρτογραφίας, της πολιτικής και της ανθρωπιστικής βοήθειας. Votre présence d'ailleurs, monsieur l'ambassadeur de Suisse en Grèce, comme celle de votre prédécesseur en 2017, prouve combien notre pays est sensible à cet hommage. Η παρουσία σας εδώ, κύριε Πρέσβη, κύριε Στεφάν Έστερμαν, πρέσβη της Ελβετίας στην Ελλάδα, όπως και του προκατόχου σας το 2017, αποδεικνύει πόσο πολύ η χώρα μας εκτιμά αυτή την τιμή. Revenir dans cette belle ville de Corfou, monsieur le président de la Fondation Albert Cohen, nous rappelle cet accueil mémorable
que vous et votre équipe si chaleureuse nous aviez réservé lors du vernissage de l'exposition de Tenia Rikaku Dufour, les années à Corfou, 1810-1814. Merci une nouvelle fois de nous faire l'amitié d'associer les salons du Général Dufour et la Fondation Maison Dufour à ce moment privilégié. Επιστρέφοντας στην όμορφη πόλη της Κέρκυρας, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου Αλμπέρ Κοέν, κύριε Γιούργα, θυμηθήκαμε την απίστευτη υποδοχή που μας επιφυλάξατε, εσείς και οι θερμοί φίλοι σας του Σωματείου Αλμπέρ Κοέν Κέρκυρας, του οποίου είστε πρόεδρος, στα εγγένεια της έκθεσης που διοργάνωσε η προϊσταμένη της 21ης Εφορίας Βυζαντινών Αρχαιοτήτων, κυρία Τένια Ριγάκου, ο Ντουφούρ στα χρόνια της Κέρκυρας 1810-1814. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για την ευγενική πρόσκληση που στείλατε στα Salon du Général Dufour και το Ίδρυμα Maison Dufour για να μετάσχουν σε αυτή την ξεχωριστή περίσταση. À mes côtés, Monsieur le Président de la Société des Amis de la Bibliothèque de l'École Polytechnique de Paris, vous nous rappelez fort à propos que c'est en tant que jeune capitaine du génie du Premier Empire français que Dufour, mon camarade polytechnicien, a servi à Corfou. Δίπλα μου, ο κύριος Φιλίπ Μουαγού, πρόεδρος της εταιρείας φίλων της Βιβλιοθήκης του Πολυτεχνείου των Παρισίων, μας υπενθυμίζει ότι ο Ντουφούρ, συμφοιτητής μου στο Πολυτεχνείο των Παρισίων, υπηρέτησε στην Κέρκυρα ως νεαρός λοχαγός του μηχανικού κατά την πρώτη Γαλλική Αυτοκρατορία. À mes côtés, Madame la déléguée du président de l'association Vauban, vous nous précisez que c'est pour mettre en pratique les enseignements de ce génie des places fortes que le jeune Dufour est venu renforcer les fortifications de l'île contre la menace de la flotte anglaise. Η κυρία Marie Pierre de Fillier, εκπρόσωπος του Προέδρου του Σωματείου Vauban, μας διευκρινίζει ότι ο νεαρός Ντουφούρ ήρθε στην Κέρκυρα για να εφαρμόσει στην πράξη τις διδαχές αυτού του εξαιρετικού άνδρα που ήταν ο Vauban, προκειμένου να ενισχύσει τις οχυρώσεις του νησιού κατά της απειλής του Αγγλικού στόλου. À mes côtés, Monsieur le conservateur du musée militaire genevois, vous aimeriez préciser que Alors la Suisse ne décerne le grade de général au commandant en chef de ses troupes fédérales qu'en cas de mobilisation de guerre. Et une fois la démobilisation achevée, celui-ci rend son grade et rentre modestement dans le rang. Et c'est à 4 reprises que le général Dufour s'est vu confier la destinée de notre pays. Ο κύριος Jean-Pierre Barras, έφορος του Στρατιωτικού Μουσείου της Γενέβης, επισημαίνει ότι η Ελβετία απονέμει το βαθμό του αρχιστρατήγου στον επικεφαλής των ομοσπονδιακών στρατευμάτων της μόνο σε περίπτωση επιστρατεύσεως. Με τη λήξη της επιστράτευσης, ο αρχιστράτηγος παραδίδει το βαθμό του και επιστρέφει σεμνά στις τάξεις των ενόπλων δυνάμεων της χώρας. Ο στρατηγός Ντουφούρ ανέλαβε αυτά τα καθήκοντα 4 φορές. merci à eux d'avoir fait le déplacement à Corfou pour cette cérémonie. Aurait dû être à mes côtés Madame la secrétaire générale de la Société nationale des écrivains grecs, qui est aussi notre spécialiste Dufour et Capodistria, qui malheureusement hier a eu son père qui est parti à l'hôpital et qui n'a pas pu nous joindre, mais qui aurait dû vous informer que dans 3 jours, en collaboration avec la Société littéraire Parnassos, avec la Fondation pour les études juridiques internationales du professeur Elias Crispis et du docteur Anastasia Samara-Crispi, un nouvel hommage sera rendu à Dufour à Athènes. Δυστυχώς η κυρία Σοφία Μωραήτη, Γενική Γραμματέας της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας. Θα ήθελε όμως να μας ενημερώσει ότι το Ίδρυμα Διεθνών Νομικών Μελετών Ηλίας Κρίσπης και ο Φιλολογικός Σύλλογος Παρνασσός σε 3 ημέρες, την 3η 28 Μαΐου, θα πραγματοποιήσουν στην Αθήνα ένα ακόμα αφιέρωμα στον Guillaume Henri Dufour. J'aimerais faire ici un clin d'œil à Marianne et Peter Fröhlicher, qui nous ont offert la partition écrite par leur grand-père de la marche du général Dufour, que vous avez accepté, monsieur le directeur de Palaya, de rajouter au pied levé au répertoire de votre société philharmonique de Corfou.
Ιδιαίτερη μνήα θα ήθελα να κάνω στη Μαριάν Φρελισέρ και τον αδερφό της Πίτερ, οι οποίοι μας προσέφεραν την παρτιτούρα του εμβατηρίου του στρατηγού Ντουφούρ, γραμμένη από τον παππού της, την οποία συμφώνησε ο κύριος Σπύρος Προσωπάρης, αρχιμουσικός της μπάντας της Φιλαρμονικής Εταιρείας Κέρκυρας, να προσθέσει σε σύντομο χρονικό διάστημα στο ρεπερτόριο της μπάντας. Et une tendre pensée pour Michel et Birtan Bouvier, ces philhellènes engagés qui nous ont fait découvrir Corfou, désormais si cher à notre cœur. Και μια τρυφερή σκέψη για τη Μισελ και τον Μπερτρόν Μπουβιέ, αυτούς τους αφοσιωμένους φιλέλληνες που μας σύστησαν την Κέρκυρα, η οποία τώρα είναι τόσο αγαπητή στις καρδιές μας. Pour terminer, j'aimerais saluer les artisans de l'ombre qui ont appuyé ce projet d'une place du four. Je pense à Alexandre Yenny-Matas, consul général de Grèce à Genève, et à vous, Madame la consul honoraire de Suisse à Corfou. Τέλος, θα ήθελα να αποτίσω φόρο τιμής στους ανθρώπους οι οποίοι στο παρασκήνιο υποστήριξαν την ιδέα να ονομαστεί αυτή η πλατεία Guillaume Henri Dufour. Σκέφτομαι τον κύριο Αλέξανδρο Γεννηματά, Γενικό Πρόξενο της Ελλάδας στη Γενέβη, και εσάς, επίτιμη πρόξενο της Ελβετίας στην Κέρκυρα, κυρία Κάρολ Κασφίκη. Merci à tous ceux qui se sont investis pour rendre cette journée possible et à vous tous ici réunis pour nous la rendre encore plus spéciale. Longue vie à la place Guillaume-Henri Dufour de Corfou. Vive Corfou! Ευχαριστώ όλους όσοι εργάστηκαν τόσο σκληρά για να καταστεί δυνατή αυτή η τελετή και όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ σήμερα για να την κάνετε ακόμα πιο ξεχωριστή. Μακροημέρευση στην πλατεία Guillaume-Henri Dufour. Ζήτω η Κέρκυρα! Comment on a fait le choix de cette place pour être nommée comme place Guillaume-Henri Dufour? Κύριε Πρέσβη, αγαπητοί φίλοι από την Γαλλία και την Ελβετία, κυρίες και κύριοι. Monsieur l'ambassadeur, Monsieur le député, Monsieur Stéphanos Gikas, Monsieur le maire, Mesdames et Messieurs. Έχοντας υπόψη μας το έργο του Dufour στην Κέρκυρα, τις υπηρεσίες που πρόσφερε στην Ελβετική Συνομοσπονδία, αλλά και την καθοριστική συμβολή του στην ίδρυση του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού, σκεφτήκαμε να προτείνουμε στη Δημοτική Αρχή να δοθεί το όνομά του σε οδό ή πλατεία της πόλης της Κέρκυρας. Ο Dufour, με την ιδιότητα του λοχαγού, του μηχανικού του Γαλλικού Αυτοκρατορικού Στρατού, ήταν επικεφαλής αποσπάσματος καπαναίων και κτιστάδων, οι οποίοι εκτελούσαν διαταγή του ιδίου του Ναπολέοντα για την κατασκευή οχυρωματικών έργων νοτίως και δυτικά της πόλης της Κέρκυρας. Στο πλαίσιο αυτών των έργων έφεραν στο φως το ναό της Αρτέμιδος στην Παλαιόπολη, όπως επιβεβαιώνει και ο Κωνσταντίνος Ρωμαίος, καθηγητής κλασικής αρχαιολογίας, ακαδημαϊκός και πρόεδρος της Ακαδημίας Αθηνών. Με αυτά τα δεδομένα λοιπόν αναζητήσαμε τον κατάλληλο χώρο στον οποίο θα μπορούσε να δοθεί το όνομα του Ελβετού στρατηγού. Λίγα μέτρα από αυτό το σημείο, στη συμβολή της οδού Κολοκοτρώνη με την οδό Κύπρου, έχει διασωθεί τμήμα οχυρού που κατασκεύασαν οι Γάλλοι το 1812 σύμφωνα με τα σχέδια του Dufour. Κρίναμε ότι δεν υπήρχε καταλληλότερος χώρος για να τοποθετηθεί αυτή η αναμνηστική πλάκα. Ίσως αυτή τη στιγμή το πνεύμα του στρατηγού Dufour, συγκινημένο, βλέπει στο χώρο που έπραξε το καθήκον του ως στρατιωτικός να τιμάται όχι μόνο για ό,τι άφησε πίσω του στην Κέρκυρα, αλλά και για ό,τι πρόσφερε αργότερα στην οικουμένη, συμβάλλοντας καθοριστικά στην ίδρυση της Διεθνούς Επιτροπής του Ερυθρού Σταυρού. Mesdames et Messieurs, considérant l'œuvre de Guillaume-Henri Dufour à Corfou, les services qu'il a rendus à la Confédération suisse
et sa contribution décisive à la fondation de la Croix-Rouge internationale, nous avons proposé à la municipalité de Corfou que son nom soit donné à une rue ou à une place de la ville de Corfou. Dufour, en sa qualité de capitaine du génie de l'armée impériale française, était à la tête d'un détachement de pionniers et de maçons qui exécutait un ordre de Napoléon lui-même de construire des fortifications au sud et à l'ouest de la ville de Corfou. Dans le cadre de ces travaux, ils ont mis à jour le temple d'Artémis à Paléopolis, la cité antique de Corfou, comme l'a confirmé Konstantinos Romeos, professeur d'archéologie classique à l'université d'Aristote de Thessalonique, académicien et président de l'Académie d'Athènes. Sachant tout cela, nous avons cherché un site approprié pour honorer Guillaume-Henri Dufour. À quelques mètres d'ici, à la jonction de la rue Kolokotroni et de la rue Kyprou, on retrouve une partie des remparts construits par les Français en 1812 selon les plans de Dufour. Nous avons estimé qu'il n'existait pas d'endroit plus approprié pour placer cette plaque commémorative. Peut-être qu'en cet instant, l'esprit du général Dufour est ému de revoir l'endroit où il faisait son devoir de militaire, honoré non seulement pour ce qu'il a laissé derrière lui à Corfou, mais aussi pour ce qu'il a apporté plus tard au monde entier en contribuant de manière décisive à la création du Comité international de la Croix-Rouge. Je vous remercie. Σας ευχαριστώ πολύ. Ένα συγκινητικό μήνυμα που μας απίφθινε η κυρία Κλέρ Παγιό Μαρτέν, απόγονος του στρατηγού Dufour, με την ευκαιρία της σημερινής εκδήλωσης. Nous souhaitons maintenant partager avec vous le message émouvant que nous a adressé Madame Claire Payot-Martin, descendante du général Dufour, à l'occasion de la cérémonie d'aujourd'hui. Monsieur le Président et membre de l'association Albert Cohen Corfou, j'ai bien reçu votre invitation à prendre part le 25 mai prochain à l'inauguration de la place Guillaume-Henri Dufour à Corfou et je vous en remercie. Cette aimable invitation de la part de votre distinguée société tout à la fois m'honore et me fait un très grand plaisir. Même s'il ne me sera, hélas, pas possible d'être des vôtres et de me rendre à Corfou pour le 25 mai, ce que je regrette infiniment, je voudrais vous dire toute ma reconnaissance. Votre association culturelle, fondée en 2011 sur la belle île de Corfou, dans le but de promouvoir les idées de l'humaniste Albert Cohen, ce grand écrivain suisse qui vécut à Genève et dont la lecture est un merveilleux plaisir, est particulièrement bien placé pour honorer Guillaume-Henri Dufour, militaire, ingénieur, scientifique, mais aussi grand humaniste, puisqu'il est à l'origine de la fondation de la Croix-Rouge. Jeune officier de l'armée impériale française, mon ancêtre fut envoyé par l'empereur Napoléon pour créer les plans de fortification qui rendraient votre belle cité de Corfou inexpugnable et imprenable. Il aima votre île qu'il regretta de devoir quitter en 1814, malgré le traumatisme de la grave blessure contractée en mer en 1813, qui reste gravée dans nos mémoires et n'est sans doute pas étrangère à sa grande sensibilité pour l'aide aux blessés sur les champs de bataille qu'il développa plus tard avec Henri Dunant après la bataille de Solferino en 1859. Il était en effet soucieux, en tant que militaire, de faire le moins de victimes possible, ce qui nous est particulièrement sensible dans la période si troublée que nous traversons actuellement. Monsieur le Président, je regrette beaucoup que les présentes circonstances ne me permettent pas de me libérer pour faire le voyage à cette date et vous rejoindre pour célébrer ce bel événement que je souhaite mémorable et magnifique. Ces remerciements s'adressent également à la municipalité de Corfou qui a ainsi voulu mettre à l'honneur mon ancêtre et en célébrer la mémoire.
Les membres de notre fondation, M. Marc Studer et Jean-Pierre Barras, qui feront le déplacement, représenteront dignement la fondation et le salon du four. Et avec ma famille, je serai en pensée avec vous, avec les autorités et vos invités ce samedi 25 mai 2024. Veuillez croire, Monsieur le Président, à l'expression de ma considération distinguée, Claire Payot-Martin, descendante de Guillaume-Henri Dufour, membre du Conseil de la Fondation Maison du Four. Έλαβα την πρόσκλησή σας να συμμετάσχω στις 25 Μαΐου στα εγγένεια της πλατείας Guillaume-Henri Dufour στην Κέρκυρα και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω γι' αυτό. Με τιμά και με χαροποιεί αυτή η ευγενική πρόσκληση από το διακεκριμένο σωματείο σας. Λυπάμαι που δεν θα μπορέσω να είμαι μαζί σας και να έρθω στην Κέρκυρα στις 25 Μαΐου, καθώς θα ήθελα να εκφράσω την ειλικρινή μου ευγνωμοσύνη. Ο πολιτιστικός σας σύλλογος που ιδρύθηκε το 2011 στο πανέμορφο νησί της Κέρκυρας με σκοπό την προώθηση των ιδεών του ανθρωπιστή Αλμπέρ Κοέν, του μεγάλου Ελβετού συγγραφέα που έζησε στη Γενέβη και του οποίου η ανάγνωση είναι μια υπέροχη απόλαυση, αποτελεί ενδεδειγμένο φορέα για να τιμήσει τον Guillaume-Henri Dufour, στρατηγό, στρατιωτικό, μηχανικό, επιστήμονα αλλά και μεγάλο ανθρωπιστή, αφού συγκαταλέγεται μεταξύ των ιδρυτών του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού. Ως νεαρός αξιωματικός του Γαλλικού Αυτοκρατορικού Στρατού, ο πρόγονός μου στάλθηκε από τον Ναπολέοντα να εκπονήσει σχέδια για τις οχυρώσεις που θα έκαναν την όμορφη πόλη σας, την Κέρκυρα, απόρθητη. Αγάπησε το νησί σας, το οποίο λυπήθηκε που έπρεπε να εγκαταλείψει το 1814, παρά το σοβαρό τραυματισμό του στη θάλασσα το 1813, ο οποίος παραμένει χαραγμένος στη μνήμη μας και αναμφίβολα δεν είναι άσχετος με το μεγάλο του ενδιαφέρον για τη βοήθεια των τραυματιών στο πεδίο της μάχης, το οποίο ανέπτυξε αργότερα με τον Ερή Κοντινό μετά τη μάχη του Σολφερίνο το 1859. Ως στρατιώτης ενδιαφερόταν να προκαλέσει όσο το δυνατόν λιγότερες απώλειες, κάτι που είναι ιδιαίτερα σημαντικό για εμάς σε αυτούς τους ταραγμένους καιρούς. Κύριε Πρόεδρε, λυπάμαι πολύ που οι περιστάσεις δεν μου επιτρέπουν να πραγματοποιήσω το ταξίδι αυτή την ημερομηνία και να γιορτάσω μαζί σας αυτό το γεγονός, το οποίο ελπίζω να καταστεί αξέχαστο και μεγαλειώδες. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω το Δήμο Κεντρικής Κέρκυρας που τιμά τον πρόγονό μου και εκθιάζει τη μνήμη του. Τα μέλη του Ιδρύματός μας, κύριος Marc Studer και Jean-Pierre Barras, που θα ταξιδέψουν στην Κέρκυρα, θα εκπροσωπήσουν το Ίδρυμα με αξιοπρέπεια και μαζί με την οικογένειά μου θα σκέφτομαι εσάς, τις επίσημες αρχές και τους καλεσμένους σας το Σάββατο 25 Μαΐου 2024. Με τιμή, Claire Payot-Martin, απόγονος του Guillaume-Henri Dufour, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος Maison du Four. Τώρα ο πρόεδρος του συλλόγου μας, ο κύριος Σπύρος Γιούργας. Monsieur le Président du Conseil communal, les membres du Cercle du Four à Genève, chers amis de l'association Albert Cohen, Mesdames et Messieurs, notre association Albert Cohen Corfou est très reconnaissant qu'après 7 ans d'efforts, nous avons réussi à trouver une place digne de recevoir le nom du général Guillaume-Henri Dufour. Les orateurs précédents, ils nous ont expliqué les rôles importants qu'il a joués à Corfou, ainsi que sa participation à la création de la Croix-Rouge en Suisse. Il y a 10 ans, lors d'une commémoration de Philhellène Jean-Gabriel Einardos, que l'ambassadeur de Suisse à Athènes, Lorenzo Amberg, et son épouse ont attiré mon attention sur la personnalité extraordinaire de Guillaume-Henri Dufour. Et avec l'aide du couple du professeur Bouvier-Bronn, 96 ans maintenant, je crois, Philhellène décoré par la République hellénique, nous avons organisé en 2017 une conférence et édité un album sur Dufour. Les liens entre Corfou et Genève sont nombreux et nous souhaitons encore les renforcer. La plupart d'entre vous connaissent le nom de Jean-Antoine Capodistria, d'Albert Cohen et de Fred Boissonnat, le photographe. Mais savez-vous aussi que déjà, en 1716, lors du siège de Corfou par les Ottomans, le Feldmarschall von der Schulenburg fit appel à 2 ingénieurs suisses pour renforcer les fortifications de Corfou. Le général Negroni
et le colonel Chabry. Comme j'ai déjà dit à plusieurs reprises, entre Genève et Corfou, c'est une histoire d'amour. Ζαμπέρ και η σύζυγός του επέμειναν ότι κάτι πρέπει να κάνουμε κι εμείς στην Κέρκυρα για τον Τυφούρο. Λίγο αργότερα το ζεύγος Μπούβιε-Μπρον, καθηγητές φιλέλληνες γνωστοί για την αγάπη τους προς την Ελλάδα και έχουν λάβει και οι δύο από την ελληνική δημοκρατία του Μεγαλόσταυρο, μας ζήτησαν και επέμεναν ότι κάτι πρέπει να κάνουμε για αυτόν τον Τυφούρο. Οι σχέσεις μεταξύ Ελλάδος και Γενέβης είναι πάρα πολλές και θέλουμε να γίνουν πιο δυνατές. Στο μυαλό μας πάει πάντα ο Ιωάννης Αντωνής Καποδίστριας, ο Αλμπέρ Κοέν και ο Φρέντ Μπουασονά. Υπενθυμίσω ή να υπογραμμίσω ότι ο Σαλιμπούργος, ο Field Marshal von der Schulenburg, το 1710 μηχανικών Ελβετών για να φτιάξει τα τείχη εδώ στην Κέρκυρα. Οι δύο ήταν ο Νεγκρόνι και ο Σαμπρί. Και όπως το έχω πει πολλές φορές, μεταξύ Γενέβης και Κέρκυρα είναι μια love story. Σας ευχαριστώ πολύ. L'hymne du four du compositeur suisse Fritz Schori sera interprété par un groupe de la Banque de la Société Philharmonique de Corfou et nous les remercions chaleureusement pour leur présence et leur participation. Περάστε, θα πρέπει να μεταφερθούμε όλοι.
Θέλουμε να ευχαριστήσουμε επίσης και την πρόεδρο του παραρτήματος του Ερυθρού Σταυρού στην Κέρκυρα, κυρία Μαρία Δημουλά, για την παρουσία της σήμερα εδώ. Nous remercions la Banque de la Philharmonique de Corfou pour sa présence. Nous remercions aussi chaleureusement la municipalité de Corfou pour son aide, pour son assistance précieuse pour réaliser cette classe. Alors, il y a un échange de cadeaux, μια ανταλλαγή δώρων. Vous remettre un petit cadeau pour cette manifestation. Tout d'abord, sur le général Dufour, une biographie du général Dufour, écrite par un polytechnicien. Avec un chapitre sur Corfou. Avec un chapitre sur Corfou. Et on a voulu mettre en place des images qui sont dedans et on vous a proposé un petit souvenir de cette plaque commémorative avec des dessins qui sont là-dessus. Incroyable, merci beaucoup. Voilà. Oui, oui. J'aimerais encore, en tant qu'ambassadeur de Suisse, remercier le maire de la ville de Corfou, les représentants de la société Albert Cohen pour tout le travail qu'ils ont fait pour arriver à ce joli moment de nommer une place Guillaume-Henri Dufour ici à Corfou. Je suis extrêmement touché. En guise de petite reconnaissance de ma part, président de la société, j'aimerais vous remettre un petit cadeau qui vient de la ville de Genève, un stylo Caran-d'Ache en argent. Merci beaucoup. Merci infiniment pour ce bel événement. Εμείς ανταλλάξαμε τα δώρα στο Δημαρχείο. Εντάξει, το ξέρετε.